ริกริยานะมาสักกาทวายบังคมในขยมพระกรณาโจเมียนดอลพระดอมเมียนพระเพียเจียพระอารหันต์ดับประสาตรงตราดังนิยยยทวเตียงปวงได้ประไปจำปัวพระอังอัดเมียนครูนาประดาพระอังไลจังไลยังเท้าสดเล็กมวยนี่สัมมาสัมพุทธัมมะตุลังสัสสะธัมมะกะนุตตมังอภิเวติยะเพียสะสังอภิธัมมะกะหังตัทธวตตาภิธัมมัตถาจะตุเทียปะระมัตถะเตาจัตตังเจตสิกังรูปังนะเปียนามิเตสัพปะทาเนี่ยก็เลยนี่ยังโสดตามสัญญาบ่อยเต้โลภะโมลิจัตประใบดวงสาวมานอสัสสาหกตังเตทะกะตะสัมปยตตังอสังคาริกังสาวมานอสัสสาหกตังเตทะกะตะสัมปยตตังสะสังคาริกังสาวมานาสัสสะหะตังเตทะกะตะสัมอวปยตตังอสังคาริกังสาวมานาสัสสะหะตังเวปปยตตังสะสังคาริกังอุเปคาสหะตังเตทะกะตะสัมปยตสหกตังตันทะกตัสสัมปยุตตังสะสังคาริกังอุเปคาตตทะกตวัปปยุตตังสังคาริกังอุเปคาสหกตังตตทะกตวัปปยุตตังสะสังคาริกังกลองเมานั้นยังเรียนในขนมโลเพมูลจัดปมใบดวงในยังนั้นเป็นจบโลเพมูลจัดโดยเฉพาะจำเรียบจังกลายได้โซดโซดนั้นยังกูจำนะให้กลายเซมเซนยังเมื่อยุลในยังโจมาวิดีโอตีปมใบเมื่อในขนมสับเฮเจตสัตว์นั้นจัดเมื่อวิดีโอตีมาไพ่ใบได้คลอบเรียนหายนะในกรณ์ใดยังใจโลภโมลิจัดนั่งดอยในเซมเซงตั้งไปไอ้การแต่สกอลท่าตาโลภโมลิจัดนั่งจิตจัดประเภทเอาไว้เมียนเชียดเจียไว้เมียนการนักนงภูมิหน้าประกอบด้วยเวทันเดียไว้เจดามแล้วยังมือการใจโลภโมลิจัดปรำใบนั้นใจตั้งปรำใบนั้งแต่มาดองโดยในเซมเซมตีมวยยังใจโดยจิตจังเปียถ่ายจิตนี่คือสำนักดอกากำหนดจิตระบาดจัดแต่จิตระบาดจัดแต่งอ้อมเมียนบุ้นตีมวยหาทาโกซาลจิตก็สารเจตติปีหาทางแอะก็สารเจตติบัยหาทางวิบากเจตติบุญหาทางเกริยาเจตโดยเช่นนี้การนับเบญจในยัยดาวเจตหายเจตตบเจตนั่นคือเมียนแต่บุญหนึ่งตัวเจตจราอันโดยชนชีตอย่างนี้ปัญญาชีตระบาดชัดเมียนระปนังจังมนุษย์มาปิภพโลกนั้นบากาณาเมียนโลแผ่มูลละชัดชีตสมาคเนียโดยอกุศลสมาคเนียจังจะมวยสัตว์ได้ดิฉันก็ได้ได้เวียกระปงแต่จอบจะเปะเรื่องไอ้กระปงแต่จองบานเรื่องไอ้ให้มันเลยยังกระปงแต่จอบจะเปะเอาไว้มวยนั้นบันไดจะไปเชียดเป็นนั่งอดเมียนมันนึกอดเมียนได้ดิฉันเนี่ยคืออกุศลละเชียด
ស្មើគ្នាអញ្ចឹងអញ្ចឹងឯបាននៅពេលដែលយើងរៀនទៅវាឃើញតែជាការកើតឡើងនៃចិត្តហ្នឹងវាអត់មានការកើតឡើងនៃសត្វទេហ្នឹងហើយពេលសត្វដែលឫឆានវាចេះញ៉ែគ្នាហ្នឹងលោភៈមូលចិត្តហ្នឹងកើតឡើងមនុស្សយើងញ៉ែគ្នាកើតលោភៈមូលចិត្តហ្នឹងដែរបានមានស្នេហាហ្នឹងអញ្ចឹងប្រយោជន៍នៃការសិក្សាឲ្យឃើញអញ្ចឹង វាជំរុញឲ្យយើងទៅមើលឃើញអនត្តាធម៌នោះជានិសត្តនិជីវធម៌នោះមិនមែនសត្វមិនមែនបុគ្គលនោះគឺវាមានតែចិត្តទេដែលកើតឡើងឃើញទេអញ្ចឹងលោភៈមូលចិត្តហ្នឹងបើចិត្តជាតិរបស់ចិត្តមានបួនហ្នឹងប៉ុន្តែលោភៈមូលចិត្តបើចិត្តដោយជាតិគឺអកុសលជាតិអញ្ចឹងលោភៈមូលចិត្តមិនមែនក៏សល់មិនមែនវិបាកមិនមែនជាកិរិយាទេ គឺជាអកុសលជាតិអញ្ចឹងនៅពេលដែលកុហកជាប់ចម្ពាក់នៅក្នុងរឿងអ្វីមួយហើយនឹងបបិចិត្តជាប់ចម្ពាក់នៅក្នុងរឿងអ្វីមួយតើមានជាតិខុសគ្នាទេកុហកជាប់ចម្ពាក់នឹងអីមួយហើយនឹងបបិចិត្តជាប់ចម្ពាក់នឹងអីមួយតើខុសគ្នាទេជាតិអកុសលដូចគ្នាហ្នឹងហើយអកុសលជាតិនេះអាចហៅម្យ៉ាងទៀតហៅថាហីនជាតិ ហើយណជាតិហ្នឹងគឺជាតិថោកទៀបហើយណហើយណជាតិហ្នឹងហើយប៉ុន្តែមនុស្សយើងពេលខឹងគេជេរគេអាថោកទៀបប៉ុន្តែកំពុងខឹងហ្នឹងស្អីគេកំពុងតែថោកទៀបតែចិត្តអកុសលហើយណឯងហ្នឹងទោះបីជានៅក្នុងបព្វជិតភេទក៏ដោយតែអកុសលកើតឈ្មោះតែហើយណ ចឹងណាអត់ដំតាភេទេតែជាតិមិនអាចអត់ដំបានទេតែអកុសលហើយណាហ្នឹងឯងទោះបីគេលើកតម្កើងថាអត់ដំខ្ពស់ខ្ពស់អត់ដំសັບរោះប៉ុន្តែពេលចូលណាពេលចូលគេសរសើរហ្នឹងថោកទៀតកំពុងចូលហ្នឹងឧទាហរណ៍គេរៀបរាប់អូឧទាហរណ៍បនចម្រើនបជនចុះ ไอ้គេរៀបរាប់គុណសម្បត្តិណាអូចាញ់ចាញ់ចាញ់ចាញ់ឲ្យចូលហើយអាចចូលហ្នឹងឯងលោភៈមូលចិត្តហ្នឹងឯងហ្នឹងហើយលោភៈមូលចិត្តហើយគេសរសើរបានតែឈ្មោះទេតែខាងក្នុងថោកទៀតអកុសលងាយហ៎ងាយថោកហ៎បែកគេជេរទេតែជាប់ចម្ពាក់ហើយថោកទៀតហើយហ្នឹងទី 2 ដោយភូមិ ຈັ່ງພູມຕ່າງອ້ອມມີຫມານພູມ36ພູມຕ່າງອ້ອມນະບາດ36ຍັງຮຽນໃນក្នុងບໍລິໄຊຕີ5ຮຽງປຶກສດາມີອະບາຍພູມ4ມີມະນຸດ1ເທວະດາກາມາວິຈະຣະ6ຮູບປະພົມ16ໃຫ້ນັ້ນອະຮູບປະພົມ4ຕິດ นั่นไงให้โลภะมูลจิตนี้กอดบ้านฌานฐานน่ะกอดบ้านฌานภูมิอ่ะกอดบ้านรหูต30ภูมิเนาะจังพรหมมีโลภะเอ๊ะพรหมมีมีคันนะมีมันมีจิละกณะโกรธเกลียดโดยเจิงโดยเจียอุตตยะเปียถาตัณหามี 3มีกามตัณหานั่นไงภวะตัณหาวิภวะตัณหาบ่าจังกามตัณหาพรหมอดมีนี่กามริยะกะหรือก็กามตัณหาโดยถ้าเจ๊สลั่งปรสสรัยไอ้โดยยังพรหมอดมีนี่ถึงเทวดา 6 จ้องมามีนะจังให้บันหาตะกามาวจระภูมิจังจังปรุมลังទៅอดเจ๊สลั่ง เรียกគេអីទៅពីព្រោះព្រំអត់មានភេទព្រំអត់មានភេទប្រុសឬភេទស្រីទេព្រំតិចតរោបរោះព្រំឬក៏តរោស្ត្រីព្រំហ្នឹងអត់មានទេតែមិនមែនខ្ទើយណាភេទចុះមិនវិញមានអត់មិនភេទគេកាន់តែប៉និតកាន់តែអត់ដំទៅគ្មានប្រគួនគ្មានអីដូចយើងទេអូអត់ទេពីព្រោះគេអត់មានបរិភោគកវលង្ការាហាទេ
prom nung ruo nơi đói sịch đây tre ó pru ban chiên chiên nung chi à ha đừng hay chiên nung chiên niệm mà thôi nung miên cả sầm nò chiên là muộn mau bị ná ăn đấy ăn đấy là ngày bà ruo bà prom có ăn miên này miên ta tu riêng cai chân tới sôm bây ta khen á sầm đẹp thông khấn có ăn miên sầm đẹp đăng ruo chiên này có ăn miên nè chẳng à à pram khẳng lơ đặt phanh để chị chấm bòn đạt cài như thế miên tập pì miên tập phanh hay nâng để chị nè à trung tre đôi chấm bòn đôi mọt ấy miên thao mà đá vấn đề miên sầm rạp sầu khẩn này bị prum ăn miên từng hàm này nè rụp riêng chị bọc kê nâng hay dùng đại khơi dân cu của cu tam cái đây giờ máy bao dân thì bà tại bây dân sạc xa tới tha và xa từ ru pram nấng miền tây pi đấy cứ miền là chạm khẩu và sát hay nấng sao tạ và sát khi là và sát ọt miến chư và hà và sát ọt miến cai và và sát ọt miền chân prum mình chắc chưa chạm thì miền ấy biên biên bán mình ai slap đời xa là na sầm lạp thì đúng á bà hãy bà à, ru và prum từ tiết ở linh ở miền rùm từ tây chành nên miền từ phần miền từ chạm tọt hẳn miền từ về từ nét nhá sông khá vĩnh về nhiên và này phần tái lô phe mô là chật ní ai cao bàn sắp than đang ở lực lên tại mùi đấy cứ ạ san nhây sạt tà nó không rùm của prum mũi ạ san nhây sạt tà nó miền là prum mình miền sảnh nhà cứ prum nó miền từ rùm từ tế phần đó miền chật về nhiên này hào thẹn sai nhảy sạt, nè, sai nhảy sạt, nó về riêng nó không bỏ chặt thì pram nó đừng bị chẹt, căn này sẽ bả, bật tháp bật đại son thị, bật nội dụng cầm nót pram rồi cặp, sai nhảy sạt nữa, về nhé, bật tháp bật đại son thị chô chô chân là hồ pram rồi cặp, bật tháp bật đại son thị đấy, đấy là hồ đại son thị coi là hồ đó chậu tại tam đòn, ok, chốc tập buôn này thế vì pro ăn chất bà vấn đề dừng dừng về nâng dừng cất đấy nè tại bây giờ mẹ bọc cô nâng mà nâng dừng bật này mà bật cái màu vinh bấm chưa pe dừng sờ lóp á pe dừng sờ lóp dừng đăng ấy sờ lóp bị bay máu dừng feel tham mà play đấy chẳng pi pi menu ưu tiên chấm ra ơn ban chiên hay từ cao chụp prom nâng phải đây che pram rồi đòn bạn o o hà dụ hay máu và đại san thị chia tê và đá rư menu sma nâng mà tập break và nó sẽ mẹ bộ cô nâng u sma nâng mui cần nặng chất nâng cần là chọn tệ pi menu cao chụp prom hay nâng và đại san thị nó không cam ao về trở lại ní cứ tâm mặc khắc ấy tâm mặc khắc và nó bạn sẽ mẹp dương nè nấu không sang xa rồi vọt đi mà hà dù tại sẽ mẹp prom nâng cứ mặc rắc phố bê đựng ca trong tư tư quê hạt anh nè à với đâm thế sắc ọt đăng gió lọp hóng đăng luôn với nháy chẳng đại sao ấy bê là chật dương về cho can vì thầy xế về lệnh đắng hay nó về làng mà bánh ta mặc rắc tập nó sẽ mẹp chật dương anh nhé bạn mẹp nẹ rôn chám nó dù ấy dù chân được prom nâng chân cao pram rồi cặp nâng á hay là hôn màu cao cho mình nuôi bên nâng á cứ mà prắc mình ban bài định mà dục bao giờ phòng và nâng tiền chân mình tha cao chỉ prom tha sầm nắng có bán tha khát có bán cao chỉ prom nâng khẩn là bán thề tôi nó ruộng off pram rồi cặp nâng tại anh miền chìm ra anh ấy thì vụ anh miền đang ấy mới nè prom mùi nâng á cho là khu ông mà cho bờ tư chỉ prum hay hay ấy đòi tập về chỗ tệ mà với mình từ lớn hay mình mà từ cầu mình à bật thôi chun bật thôi chun chẳng ở chỗ prum còn đây tập thôi chun ba và nơi ta bật thôi chun hay luôn tập miên vô kho tiết can đầu bì bò chứ mấy prum muối còn mình cai vô kho quẹt cà prum à nó không pê hông á à bây giờ mình nên cân phân cô đom tranh mà hà prum chmua pẹt ca sủng coi thả atma rung rương đòi côn bò để sốt
đại căn ở sơ rập cư chất trư đỏ mô một căn khó phơ xám phút bần được lép lép bóng bàn đôi trông chân hát đôi bị thí ao sọt vi xe xâm ràn xóm trâu quập dân đán đôi bởi nhiên bảo tế xin à bần đập bê nẹ cú đang cú là mách cú prùm hơi miên bù hoàn mến tên tam bất bịa thà tất thệ nâng đôi chìa bù xâm đào đo mê cha tất thệ đầy dân của bông riêng nè khả miên rụp hiệp tê à tất thệ nâng cư ca dô lô khó nâng á dô lô khó xâm con thạc luôn ái bò đất sốt thạc luôn ái nâng tiền bù à dụ về anh bê nhá à dụ về anh chèm phán đây tiết đòi chăng tất chìa cân thạc luôn ái át lạp dô lô thạc luôn ái tiền anh ấy chỉ tất thệ bần đập bê chiêng của nô cù đang mách tất thệ đôi bù nâng chánh bù rù bù mên tên đôi cù rù bù mên tên dân tâu chìa cực xê nhẹ đã ọt riêng ọt đắng tâu chìa cực thảo ô bùm nữ ọt cha nì mất chinh bù chinh ấy nà này nâng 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 bần tam bất bịa thà đại căn ở sơ rập bước đại căn cứ xâm đào đo ổ ba tiên nâng à ổ ba tiên nâng à căn ở sơ rập bước cứ tua tất thệ nâng cứ chật trư à chật chất để cất thạc luôn ai nâng bò để sót để cất thạc luôn ai nâng tiền mà chẳng prom nâng còn đâu vô khâu đây còn đấy bà sân chỉ prom nâng ban snap thôi bà hà đây có ai chìm ran có sao từ lơ là hồ tất lại nó pin nó không ai cần được tập phục bàn được khnhi nâng ai tập thôi chun hay bà tam cả đời bà ông sầm đây nó không song xa rồi vật nâng miền sạt nam mới đại cả đời nông prom không ai dân từng ở từ thọp cả từng ở và nó tập thôi chun vơi chẳng vơi chẳng xong một tư tiền prom nâng bờ thang trăm rồi cặp chân bờ sân na chỉ trong về bẹt ra đứng khát đôi đôi prom na đời lâu không ngả sai nhảy sát ta prom bỏ ngày nè mà hạ khát vì prom bộ phốt trăm óng ở đây chụp tịch vua lại là bờ thang đấy đấy là hột chân bờ thang chỗ chỗ là hột chân ắt chặt phong prom đại chặt tục tha về lên bộ phốt tra à phop á cứ prom trăm thàn cứ a à rupa prom 4 hay nưng asanyai satta rupa prom nưng 1 ca chi rupa prom pa tae mien ta rup ot mien chat sdao ot ban hay ne o hay dol teu a rupa prom ayu kan ta rop meun kap mien tae chat pa tae ot rup chat nưng ot mien sao ta vinyan khien na vinyan ai samrap nih te mien tae chat tam mano vinyan dae ot aich totuol dang leu pi lok nih teang os chat dae kran na tăng nơi đòi mình nạch chiên bằng nâng ấy hẹn nâng căn ta à xoan xôi thông đức cừu bọc bọc ông chúng mà à la đạo tạp bó nâng ưu tạc tạp bó nâng ai hai thai chi ở phòng bọc cổ đài vô môn đồ bốn bọc ông tự riêng nâng nâng xâm nạ à la đạo tạp bó nâng ban xâm mạc bạc bẩm bấy ấy xâm mạc bạc bẩm bấy nâng cứ rộp rù bạc chiên bốn à rù bạc chiên bốn nâng ấy ai đọc ban à rù bạc chiên slap tớ tớ à rù bạc nâng ấy bọc ông tra đăng từng pi nè mà nè tâm slap mà tịt muốn mà nè tiết tâm slap ông tham bầm rong từ pro nè na nè tề và đa thắng slap ba đại khu về bạch nhé con đẻ prum từng oan nắng bờ sân chia mình miên đôi tham mà song khay cặp ấy chân tới bờ miên phổ put á cả đoàn nắng còn lo đây bên bàn thứ ba tại bờ miên phổ put tàu cao tận nắng rồi khát bạn bạn bắt đầu prom tụ bạn chiên mình nô đại sủng bồ đôi mệt ta mình khăng crowd mình chọc chụp bẹ tràn sủng bồ đôi mệt ta chết nè bờ thang đâu từng cần ngay cần ngồi thế cùng từng khâm prom ở đây miền prom ắt ập hợp đấy bạn khi ông dễ ập hợp năng tập buồn năng tập pram năng nghe tập pram nghe cái đầu bị năng ắt ập hợp năng à hay cái bàn đập thô môn dường tiệt chẳng á năng à cái miền nào ca chọn dường dường tiệt bà tay bà trong sờ bay cho được cho cả ok anh miền này ai tăng tham được bây giờ sập tới cực khát nên là mình thích đăng tiền bằng thôi chôn dân mua thang anh đi giật tạ mình tiền bờ sân chỉ ban chiên tay mà đón anh đang tiền này và thôi chôn cả đói bờ ban chiến có tiền này
Pruh chien nó có sál chặt tục theo kẻ rụ cả cam đài. Cam đài miên tùm ngôn đưa có cam tiên đài. Và tại bờ mình ban chien tế nơi tài lẹ cả nạ ọt tiền. Chẳng á. Bờ bộ cô nẹ ban chien tiên là bà tọp bị sạp tớ ọt tờ bài phù mê. Nè, tại bờ bộ thôi chôn thòm ở đá để ọt ban chien nơi tài ọt tiền. Còn thà bà cô xoal xa bồ tớ phía trả ơn tớ sọc cơ tệ. Tại bà xa bồ đòi ạ cô xoal phía trả ơn tớ bài dự phùm. Nâng à, về nâu tớ khăn ông phía trả ơn. Đôi dừng riêng tớ bỏ lòn chẳng á. Bà dừng khom riêng bình tụ là ó chê bì chia trả ơn. Nâng à, phía trả ơn cứ chọp. Tại ở tiếng á nè. Ở tiếng á nè. Bà, tại bà chơi riêng rư có mình sau giờ chật tục đá phía trả ơn cứ thả lẹ bây giờ mình vừa có thả lẹ rằng ơ chúng ta cho chính chó mạc vật chảy bây giờ là ơ bằng riêng là ơ chiền nè ngày dừng vô phía trả ơn mình nè nế nè ngày bà vì ơ tiếng này nâng à bạn khán tha nâng à phía rồi chả ơn phía rồi chả ơn thuê bắt tháp lô phẹp mua lời chân cát ban xam sập phùm của bật mến bần bê bê cát mần mến cầm rắt đôi khả nha tê bê cổ kriết chế bẹ kháng nâu khăn ca mau bà chả đạ phùm chẳng á tay bật tháp tọa đo prum hói rương chụp bẹ nâng trọp xùm bắt xảy xảy khả nè tay khả nà chụp bẹ nâng cầm nát khu này đẹp năng nè chụp bẹ hạt thập vẹ toàn hà nâng nè cứ chọp chụp bẹ nâng cầm nát khu này vì ọ cha chẳng nè nâng vì bẩn nát ấy chẳng tê tàn ta ôi mô chụp bẹ nâng côn chụp bẹ nâng trọp chụp bẹ nâng bẹ xảy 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 khả nè mê nè bẩn nè bẹ nấu tà lô phẹ nâng à chụp bẹ nâng cầm nát nâng cầm nát lô phẹ đài chẳng bàn lục rộp nâng bàn tay cùng oi thay ý bồn miên đá đôi ta anh mẹ đôi chê nâng à nâng à đôi về tình nế về tình nế cứ về tình nế chê ta sắc nâng nó nóng lô phô mô là chật nâng cứ sau mà nó sẽ về tình nế bốn nâng à nịa sau mà nó bốn và hai nâng về kha buồn nâng à chạy đòi về tình yêu nó sẽ nọc mờ này nâng mình và bà tới dần đang hết đòi hết chia nẹ hết nâng chia thụy hết từ cả chật và chẳng dừng tao riêng thì ấy chỉ hết tu hết nâng tầng ó miên bẩm mùi miên lô phé tô sa mô hạ nâng này ai có sáu phải này sau phần nét miền ạ lô phép ạ tô sát hay nâng ạ mô hạ ạ mô hạ ni mà nâng tiệm mùi tiết cứ bà nhà và dân hai ạ mô hạ có bán hai bà nhà có bán và dân dân xây ở ớt tha lô phép hai tô sát hai mô hạ hai ạ lô phép hai ạ tô sát hai ạ mô hạ hai chẳng tua chật nắng mình men chỉ tua hai tề tua chật nhung cù rụp thôm nè mua thà lô phà mô là chật nắng á vấn tái lô phè mô là chật nắng miền hai pi nó nồng nồng cứ tua lô phè hai nè muối hai nắng mô hạ hai nè mùi thấy nhé khinh lô phè mô hạ nắng nó nồng hai của mùi mà nhé chăng nó không phổ mối nó không nông lô phổ mối là chất mẹ pi nó nghe nó không lô phổ mối là chất cục đuông từng ơ nó không mà đuông mình hai pi nâng cứ lô phép hay nâng mô mô hạ chẳng hãy bán chia thá lô phổ mối là chất nâng bật chất đòi hết cứ bật cóp đòi hai pi mình này thả mình hai pi cao cho mối về mình cao tầng phổ mối cao tầng pi nâng tê tay khuôn về nâng mình chỉ tu hai tê vì rút tu hai rộp mình hãy cứ lô phép tô sát mô hạ à, lô phép à, tô sát à, mô hạ à, mô hạ chạp bàn ấy và cục đuông từng o nữa
đuông tí mũi có miền hạt pi nắng đuông tí pi có miền hạt pi nắng phần tay đời xa hạt nắng biệt đôi khné dừng bạch bột cho khné tế rọp vô tới một pi nắng tay phần nọ hãy đời song khá ní công prai tha mình tiên đôi dừng dây pi ở dụ song khá mền tế mền song khá mình tiên nấy song khá cái này ní prai tha bột buồn nè chân đời song khá nắng ạ song khá để cạ buồn hay nắng sạ song khá để cạ buồn này nó không chặt nó nè ạ sang kha cái đấy buồn bà thấy sạ sang kha đấy cả buồn tiệt nè sạ sang kha hay nắng sạ sang kha miệng buồn buồn chẳng dừng chạy nước nồng nồng chẳng rô khơi nhá nè rô nước nồng nồng rồi nọc rô thì đôi xăm bởi dốt mình đây thật chất đã bỏ cọp đôi tịch thệ nâng mình bỏ cọp đôi tịch thệ nâng chỉ tịch thệ cả tạ xăm bởi dốt buồn hay nâng tịch thệ cả tạ vô bởi dốt buồn nghe nhé chẳng dân tôi mờ chẳng mềm ọt nâng này nè chẳng ảnh đi xăm bởi dốt muối ảnh đi xăm bởi dốt muối tiết ảnh đi xăm bởi dốt muối tiết thấy nhé khinh tất thệ cả tạ sam bồ tát buồn đấy nè à đó tất thệ cả tạ vô bồ tát miến buồn ní thấy nhé đôi chứ nè chẳng dừng rồi chẳng tức căn vô mà đang tịnh tham mấy bằng cái chạy chẳng cứ chạy nó không năng ai à đòi ấy tiệt đòi sau phần nè nè đời sau phần nè dân riêng khẳng đá ấm nè ca khẳng đá ấm nè môn nâng trô chật nè cái lại nâng miền nữ chàm tế nè ca ma vệ trả đạ chật hà sập buồn nâng nâng chạy trên dịp bí cứ ạ sau phần nè chật xàm sập đuông hay nâng sau phần nè mà phí buồn nâng à hãy nâng khẳng cớ ấm ạ sau phần nè nâng miền xàm sập chạy dịp bí ạ có sao là chất đọc tí hay từ các đọc cầm bày nâng à hãy chạy mau tiết ạ có sao đọc tí nâng cứ lâu phần mô là chất cầm bày tô xa mô là tí mô hà mô là tí chẳng dừng ai tha ba này lâu phần mô là chất nâng ạ sao bà nạ rứ sao bà nạ nâng à ạ sao bà nạ nịa cả nhé đi chạy nâu lờ nâ nâng à khớ nhớ ơn mình có hỏi nâ ạ sao và nè chẳng đòi hỏi tới dân vô ạ sao và nè nắng vô máu chạy cái nhé chạy màu chẳng để phân tích sao ạ sao và nè ní hay ạ có sao nắng ạ sao và nè nắng chạy chỉ bay tiết lô phần mô là chất phần bay tô sa mô là chất phí tô sa mô là chất phí hay nhé nâng à màu thamay chẳng chạm etcho group bất lẹ mê riêng tớ mơ khơi nâng ọt ព្រោះបរៀនសាឡើងវិញនេះខ្ញុំបន្ថែមខ្លះខុសពីសភុដើមខ្លះអូខេអញ្ចឹងយើងទៅទៀតដោយឈានហ្នឹងហើយវាមិនមែនជាកុសលឈានមិនមែនជាកិរិយាឈានទេអឺ9ដោយលោកិយៈលោកិយៈវាត្រូវគូមួយលោកតរៈមិនអញ្ចឹងនេះនៅកន្លែងខាងលើនេះណែទំព័រ tì phẩm mà nè là anh trai chật nè lô cốt tà rạ chất phẩm bay đuống rư xa sập đuống mần miên lô phẩm mô chật nông năng tê lô cốt tà rạ chất phẩm bay đuống cứ sao ta bà tà mẹ mối sao ta bà tà phò mối xa kà tìa kìm mẹ mối xa kà tìa kìm phò mối à nà kìm mẹ mối à nà kìm phò mối à rà hát tà mẹ mối à rà hát tà phò mối ọt miên vọt tà miên lô phẩm mô chật nông năng tê chất vì miền bì bập hết lâu kỳ dạ nâng lâu cốt tà rạ để cho nên cao bì lâu cốt tà rạ cứ xuất tà lâu kỳ dạ chất tầng ọ nè chẳng bì mùi đò bay ní cứ lâu kỳ dạ chất tầng ọ nè ngài chẳng lâu phà mô là chất bà dân chạy chẳng tới chê lâu kỳ dạ chất rư coi chê lâu cốt tà rạ chất bà chê lâu kỳ dạ chất chẳng dân từ một phần tịch tiệt tư đòi cạch ní dân có mình toàn đăng trào đấy cách
cứ tua nửa tì rồi bỏ chặt nứng đại việt phơ cả cạnh nứng cạnh tầng o miên đọc buồn đôi chỉ chạm khẩu về nhiên phơ tu sơn nhẹ cạnh sau tờ về nhiên phơ xạ và nã cạnh tích tiết đòi hay tất cả những điều này đò khiên là về nhiên thơ khê về nhẹ cạnh sầm đẹp đăng khẩn chư và hà về nhiên phơ xa về nhẹ cạnh sầm đáp đắng ruột chiệt đó ca giờ mình nhấn phơ phò sơn nạ cách đăng cái đau thì chạy tăng rừng ngay nắng ai nâng mà nâu thiệt phơ xăm và đại chăn nạ cách của mà nâu bây giờ là thiệt phơ xăm tay rồi nạ cách đập là hốt mò chạy và nẹ cách chạy và nẹ ní ai prai tha sẩn tu chất đầm miên sẩn tu hai tha chiều quan nắng hay chỉ nằm mơ tha cướp chặt tầng ó đại đau chỉ tua cám cứ chỉ chặt phơi chẹt và nẹt cạnh nương ảnh ba mình phơi chẹt và nẹt cạnh thế mình đau tua nơi ti chỉ tua cám mề tại mình bọc cọt thay với sợi tơ cám tầng ó hết á và đời xa chặt nương việc cào tuôn tuôn kia giang hoi co bồng bơ cả nẹt đây ban về miền cầm lắng cào chỉ cám cào chứ bây giờ phơi cọt soi được hả cọt soi ấy thì con đang bơ là hột nữa. Nên tích tiết đo cách chăm dân riêng phước sát đàn tỉnh á. À lâu nên dây cầm toàn sơ dôn mà nè. Đói à rộm. Đói à rộm nên dây bị chất đăng à rộm. Chẳng khiêm chân clarify tích cả lại nâng rùa chương cá dân chờ lõm. Chờ lõm à rộm hay nâng chất. Chương cá dân hối đức mê à rộm mình sử dụng ra. Vẫn tâm vất à rộm với mình chạy mình sử dụng lê. Chất tê để vì ọt xuồn. Nên là phù ả rõm ông lấy cái pra bị thật object được visible object. Visible object cứ xảy để dân ai khơi bàn chỉ picture, chỉ color chỉ visible. Chẳng á ưu tiêu hoa tha dân mơ tờ ná dân mơ tờ mục khơi như kế khơi thà khơi phơn tiền mua cho chạ khọ về nhiên chỉ nẹt thơ tu sơn nẹt cảnh ri ai rub rồi bỏ tiền này ở ban phơ càng nghe ai tệ thế nè nè ngài rub đại khơi nâng ai hà thà rub bà ròm vậy chỉ object rồi bỏ chật chẳng à ròm ở thơ ca thì à ròm ở thơ ca thì chất chỉ nhận thơ cả, thấy nhé? Nè này, chấn, à róm cứ chỉ cầm một vật thọ, để chất trai từ rô, để chất nước từ đó, để chất đằng, chấn á, à róm ở thơ cả thì chất thơ cả, chấn, ở lớp nhóm sơ sơ, chưa bị vô chất, khơi, rù chất khơi rủ tu chạm khẩu bình nhiên chỉ chất hãy việt thơ tu là tì khơi khơi nấu ấy khơi nấu rủ chân dân mơ mơ chất nẹ khơi như đồ rủ nẹ khơi nhé chất nẹ khơi như rủ chân chất khơi như rủ chất đăng rủ rủ cái chi à rộng nè ngài rủ cái chi à rộng hay thở rủ bà rộng nè ngài cái lấy năng ban dịch nhom cho che tại bây giờ bật thay nó để sao phía sau không ai dưng dưng prai prai là hốt đỏ thắt nát à rom hình chất đối khnề bạn ơi lô đập dập prai bị ong lệ cái đói feeling dưng prai thả rom mẹ nè oh feeling năng good feeling mẹ rom là oh ấy chẳng á tại anh năng phải không phía sau dưng mạch prai tới bên đây không thô feeling ắt prai thả rom thế feeling cứ về từ nia tu về tận nia thì tu feeling miền miền pleasure miền displeasure hay năng indifferent cái này miền soi ở rom chỉ sốc chỉ túc chỉ opec hà chẳng lâu phe mua là chặt nắng ai đăng ở rom bán bầm mùi thấy nhé chẳng ở rom tầng óc miền mán ở rom tầng óc miền mán nào bầm mùi năng ai miền rúp sầm lén lần rúa họ thập bẹ thầm mé rầm nè ngay chăng
lô phẩm mô lịch chất nâng khơi như rụp hơi chỉ bẹ có bán mẹ nế chọp chỉ bẹ sẽ lãnh bên chất chọp sát rụp khơi khơi rụp sát khơi ca sát khơi mân ức sát chỉ bẹ bà bất tử tâm thuyền phân hệ bà tu chất khơi cứ chạc khâu bình nhiên tích tích mà dân bày nè không nâng tiết bà nè khẳng thà rụp bàn khơi rụp sát có chọp chỉ bẹ rước có bà thân à chong tờ khơi rụp sát có chỉ bẹ tàm ạp thuyền phân hệ nâng nè lưu xâm lên phía rụ hơi có chọp chất nè đôi khi cái sờ sờ mong chẳng chô đó lô phẹ cao tam thuyền thì chị đại nè men cao trăng thì chị tết tay về cao tam thuyền đó chị thùng khăn được ốp của ốp ngồi chẳng tới có chọp chụp bẹ nè ngài đưa có ngồi ăn ăn cuối ấy chẳng tới chụp bẹ được khăn nắng nè ngài cái nhé chẳng tam đát đã mà mắt đôi chừng ánh chụp bẹ nâng ruột chiết nâng có cá lâu phèm mua lá chặt đài có bông ta lùng người khăn chân tóc bạc hít thở máu được sru khuôn có cá tam phía cài nâng ngài bạn ưu tiên hoa tha kích tật đo trung trí ưu tiên hoa tha bực mình nâng khơi rứa có ban lang tổ tổ tu rồng quan ai hỏi dân mau nức xa lang vinh miền kề bẹ cẩm rong ca oi miền kề kề tè đai op o xa tu miền kề oi kề tự vua nức lang vinh đó bảo phải nhâm nè nước tam phơi chặt nè ọt cẩm phong khơi ọt cẩm phong lư thế các bạn ấy chặt nước nức khơi tiền có cát lô hẹ bàn tiền là ngày chẳng hay bán chía lục thá đòi à róm nước đăng à róm bàn tiếng prám mùi mình đây bị ách chụp bẹ không à rong tiền của mùi nè nhớ lô phe nè lô mùi chặt nè chân cana dương này dây bị thuyền nó có à rong có bẹ con đường thuyền này của thuyền miền mán miền của mùi này miền thuyền phan ấy thuyền từ chi thuyền chấm móc thuyền đá thuyền cài thuyền chặt chân chặt nắng ai cả lan tam thuyền của mùi nè bàn nè đòi vật thóc nè nè nó không phục để miền khăn pram bật nọ đòi vật thọ asrai tại vật thọ mùi tới cứ hạ tới giữa vật thọ chật năng mình asrai chom phân đây tầm mong thế mình asrai chom tới chi tầm mong thế mình asrai năng trăng chấm mọc tầm đoan thế việc cá tai năng hạ tới giữa vật thọ phân đây bị ai tới tam phi của mùi bàn được chung thọp cù chệ thì họ thà bà vật thọ chật ti asrai này chật nấc cứ sầm đau đau tu thiệt riêu để nấu không chiêm tu từng cài bò dân nữa hay bị miền central muối miền plau chẳng này khả tì ho đấy này chỉnh cá và lên chỉnh này lòng thuê lòng thuê thằng đấy hay là lòng thuê thằng này chẳng đôi chân nơi cả lại nít đôi thia chạm khẩu bình nhiên mùi nhé ấy sao tạ vĩnh nhìn cát nó tình này khiên á vĩnh nhìn chiêu và há vĩnh nhìn cài giá vĩnh nhìn chất cao bì nú mình nâu chom chom tình năng đế hạ đôi trên nơi không central mùi nâng đôi hạ được dạ chứ nghe vấn đề vì ai tự tu tình năng tam thuê tình năng bàn mình chăm tua bẹ đông tại mà đó ngay khẩn tha tua bẹ đông nó vì mình chiêm chán chẳng kết mình tua nửa tí cần trả chiêm ở tàu cục cả lại mà lô hà tha thì giờ vật thọ năng và là thiệt bất vật thọ đại khóc vì vật thọ bám hà tập vật thọ tử tế và ông hà tập vật thọ tử tế đây nè hà tập vật thọ rụp nè ngay vận tải đời xa ấy đời xa chiêm đại về trả ra cho tu từng cái nó về thở tròn cạn bẻ đồ về phầm phầm đầm bay miền à run chân run chồ lắm đầm bay chạy chiêm tổ cục ti cả lại nữa chẳng tới còn lục căn vô tha chặt nó cứ ở sai nó tròn hạ thì giờ vật thọ nằng chẳng á phần thiết bất biến mệnh đâu tận nắng ngày chẳng bàn chuột nên mùi niệm chia xa thở ấy có ba bên đã cất mấy cô chặt nó không bẻ đồ như vậy bây giờ bậc căn vô tài tha chất nơi không bẻ đông thực tế cứ về mình sờ tam bát thầm chiết mền bị pru ấy bị pru nơi pe đáy và đại san thị á
ក៏មានវត្ថុរូបនឹងដែរបដិសន្ធិពុបមានតែកលលៈសុតនឹងមានវត្ថុរូបនឹងដែរជាទីអាស្រ័យនៃមនោវិញ្ញាណនឹងដែរមិនមែនជាទួសាច់បេះដូងទេតែជាកលលៈសុតនៅទឹកសថ្លាចេះហ្នឹងដំបូងប៉ុន្តែមានវត្ថុនៅក្នុងដែរក៏លោកហៅវហតយវត្ថុដែរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបើយើងប្រកាន់យកតែទួបេះដូងចុះទៅផ្លាស់បេះដូងมันកុនអីហ្នឹងហើយអញ្ចឹងគ្រាន់តែថាវត្ថុទាំងអស់មាន6បើតាមទ្វារ5ខាងលើហៅតាមអាវត្ថុហ្នឹងទៅហៅថាបើនៅកន្លែងចក្ខុហៅថាចក្ខុវត្ថុកន្លែងសោតៈហៅថាសោតៈវត្ថុកន្លែងចមោះហៅថាខៀនវត្ថុកន្លែងជីវហានេះហៅថាជីវហាវត្ថុទូទាំងកាយហៅថាកាយវត្ថុក្រៅពីហ្នឹងហៅថាវត្ថុតទេសល់ប៉ុណ្្នឹងថាសល់ពីហ្នឹងថាវត្ថុក្រៅពីហ្នឹងគឺជាទីអាស្រ័យនៃមโนវិញ្ញាណនិងមโนធាតុហ្នឹងអាគ្រប់កន្លែងហ្នឹងហ្នឹងអញ្ចឹងបានក្នុងក្បាលយើងក៏ដោយខួរក្បាលក៏ដោយឲ្យតែកន្លែងណាធាតុរាវទៅលែងដល់កៀងហើយឃើញទេដូចជាដាច់តសៃឈាមឬក៏អាធាតុរាវហ្នឹងវាមិនអាចស្រោចស្រពទៅពេញខួរនឹងបានវាធ្វើការអត់កើតទេកៀងហើយហើយបើយើងសួរថាតើចិត្តនៅត្រង់ណាចម្លើយគ្មានទេព្រោះចិត្តអត់មាននៅតណានទេវាគ្រាន់តែថាបើបច្ច័យគ្រប់បានវាកើតចិត្តប្រៀបដូចជាពន្លឺតែដូចពិលមួយអញ្ចឹងយើងចិច្ចបាច់ទៅភ្លឺអញ្ចឹងយើងសួរពន្លឺនៅត្រង់ណាអត់អាចថាពន្លឺនៅត្រង់ណាទេតើវាបោកដកប៉ះគ្នាទៅបើវាចេញជា energy ចេញជាពន្លឺឃើញណាចិត្តដូចគ្នាដូចចក្ខុវិញ្ញាណនេះពេលបិទអញ្ចឹងពេលយើងដេកលក់អញ្ចឹងមិនមែនចិត្តឃើញរបស់យើងសងំទេមែនទេដល់វាប៉ះជាមួយនឹងរូបអាស្រ័យពន្លឺផងបានវាឃើញបើវាបច្ច័យមិនគ្រប់ទោះចង់ឃើញក៏អត់ឃើញដែរតែហោដូចយប់អង្ងឹតឈឹងយើងចង់ឃើញបើកភ្នែកក្លោតឃើញទេអត់ឃើញទេខ្វះបច្ច័យរបស់វាអត់ឃើញទេហ្នឹងហើយហើយសំឡេងដូចសំឡេងអញ្ចឹងយើងសួរសំឡេងនៅណាតែយើងអាចនិយាយថាសំឡេងចេញពីបាតដៃដែលប៉ះគ្នាណាចិត្តកើតត្រង់ភ្នែកប៉ុន្តែមិនមែនចិត្តនៅក្នុងភ្នែកចិត្តកើតត្រង់ត្រចៀកតែមិនមែនចិត្តនៅក្នុងត្រចៀកទេអញ្ចឹងណាមានបច្ច័យទៅកើតឡើងអញ្ចឹងបានអាយតនៈហ្នឹងព្រះអង្គប្រៀបដូចជាយើងយកមេឃឫស្សីស្ងួតពីរយកទៅគួតគ្នាគួតចេញភ្លើងឃើញទេអញ្ចឹងអាយតនៈខាងក្នុងគឺចក្ខវាយតនៈនេះអាយតនៈខាងក្នុងវាប៉ះនឹងអាយតនៈខាងក្រៅគឺរូបវាជាបច្ច័យឲ្យកើតចក្ខុវិញញៀនអញ្ចឹងនៅពេលដែលឫស្សីពីរគួតគ្នាចេញភ្លើងអញ្ចឹងឫស្សីមួយដូចជាភ្នែកឫស្សីមួយទៀតដូចជារូបនៅពេលប៉ះគ្នាកើតជាភ្លើងដូចជាចក្ខុវិញ្ញាណហ្នឹងអញ្ចឹងយើងរស់ភ្លើងនៅក្នុងរបស់ទាំងពីរអត់មានទេអាភ្លើងឆេះហ្នឹងអត់មានទេតើវាគួតគ្នាបើវាចេញអញ្ចឹងមកអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រយកទ្រឹស្ដីអញ្ចឹងទៅផ្សំជាគីមីវិទ្យាច្រើនណាយកពាក្យដែលថាធោះកើតពីបច្ច័យហ្នឹងឯងហើយ14ដោយវិញ្ញាណធាតុវិញ្ញាណធាតុទាំងអស់មាន7វិញ្ញាណធាតុទាំងអស់មាន7មានចក្ខុវិញ្ញាណធាតុចក្ខុវិញ្ញាណធាតុទី2សោតៈវិញ្ញាណធាតុទី3ខេនៈវិញ្ញាណធាតុទី4ជីវហាវិញ្ញាណធាតុទី5កាយៈវិញ្ញាណធាតុទី6មโนធាតុហើយនឹងចុងក្រោយមโนវិញ្ញាណធាតុហ្នឹងហើយទី6មโนធាតុហ្នឹងហើយនៅពេលដែលយើងរៀនចប់អហេតុកចិត្តចាំចែកតាមដាប់ដោយទៅកណ្ណយលទៅក៏ដឹងខ្លះខ្លះអញ្ចឹងលោភមូលចិត្តនេះកុំភ្លេចថាយើងកំពុងចែកលោភមូលចិត្តអញ្ចឹងលោភមូលចិត្តមិនមែនចក្ខុវិញ្ញាណធាតុទេឃើញទេមិនមែនចិត្តឃើញទេណាក៏មិនមែនសោតវិញ្ញាណធាតុដែរក៏មិនមែនខេនវិញ្ញាណធាតុដែរក៏មិនមែនជីវហាវិញ្ញាណធាតុដែរក៏មិនមែនកាយវិញ្ញាណធាតុដែរក៏មិនមែនជាមโนធាតុដែរគឺជាមโนវិញ្ញាណធាតុណាព្រោះជាចិត្តអាចប្រព្រឹត្តទៅតាមមโนទ្វារបានណាឬក៏អាចកើតបានទ្វារច្រើនណាហើយរបៀបចែកអញ្ចឹងចប់មួយវគ្គយើងចែកចប់មួយវគ្គយើងចែកតិចតិចទៅគង់តែកាន់តែយល់ទៅចែកម្ដងអញ្ចឹងរៀងនៅព្រាលៗឡើយ
អានេះយើងរៀនឲ្យចប់លោភៈមូលចិត្តទៅអញ្ចឹងនិយាយពីផលដែលកើតអំពីលោភៈមូលចិត្តវិញអញ្ចឹងសម័យណាមនុស្សមានសន្តានច្រើនទៅដោយសេចក្តីលោភលោភៈនឹងច្រើនណាសម័យនោះរមែងកើតទុភិក្ខន្តរាយហ្នឹងទុភិក្ខន្តរាយហ្នឹងអន្តរាយកើតពីទុរភិក្ខគឺអន្តរាយកើតពីការខ្វះខាតអាហាររកបានដោយលំបាកជាហេតុឲ្យកើតការស្រេកឃ្លានចូលមកគ្រប់សង្កត់រហូតដល់ស្លាប់យ៉ាងច្រើនអានេះនិយាយពីទោសរួមទោសរួមជាលក្ខណៈសង្គមណាអញ្ចឹងកាលណាមនុស្សលោភលន់ច្រើនធ្វើឲ្យសង្គមហ្នឹងមានអ្នកអត់ឃ្លានហើយអានេះបានអ្នកអត់វាអត់មានភាពស្មើគ្នាដូចខ្ញុំមើលអីគេផ្សាយពីប្រទេសក្របំផុតលើពិភពលោកមូលហេតុហ្នឹងគឺដោយសារកេងប្រវ័ញ្ចគ្នាហ្នឹងដោយប្រទេសមួយណានោះគឺជាប្រទេសដែលសម្បូរដោយមាសពេជ្រតែប្រជាជនមហាក្រព្រោះតែទឹកផឹកគ្មានហ្នឹងហើយឯសត្វតែដបងពេជ្រប្រទេសហ្នឹងតែវាមានតែប្រមាណគ្នាហ្នឹងទៅរហូតស្លាប់ច្រើនសេចក្តីទុកផ្សេងផ្សេងនិងប្រកាសដល់មហាជនយ៉ាងច្រើនប្រមាណមិនបាននេះជាផលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងហើយក្នុងផលក្នុងសង្គមដែលរស់ហ្នឹងណាមិនបាច់ដល់ប្រទេសធំឯងឧទាហរណ៍ថាវត្តមួយចុះបើសិនជាសក្កិតហ្នឹងមានការលោភលន់ឯងកូននេះមានអីឆានទេមែនប្រមូលម្នាក់ឯងហ្នឹងហ្នឹងលោកទៅក្នុងគ្រួសារក៏មានកូនមានក្នុងគ្រួសារមានអ្នកលោកលន់មួយក៏ពិបាកបាទអញ្ចឹងហើយហ្នឹងត្រូវដែលកើតពីអំណាចរបស់លោកប្រមូលចិត្តតែសម្រាប់ផលដែលកើតក្នុងកើតពីលោភៈក្នុងអនាគតនោះមានសម្ដែងក្នុងអត្តសាលនីអត្តកថាអត្តកថារបស់អភិធម្មលោកសម្ដែងថាយេភុយយេណហិសត្តាតណ្ហាយៈបេតវិសយ៉ាងឧបបច្ចន្តិសត្វទាំងឡាយអានេះនិយាយពីសង្គមទូទៅខាងលើតែខាងក្រោមនិយាយពីផ្ទាល់ខ្លួនអញ្ចឹងផ្ទាល់ខ្លួនតខ្លួនទៅអនាគតហ្នឹងសត្វទាំងឡាយដោយច្រើនរមែងទៅកើតជាប្រែតខ្លះជាអសុរកាយខ្លះតាមអំណាចនៃលោភៈដែលមានសេចក្តីចង់បានជាមូលហ្នឹងដឹងលោភយតនាទេមែនទេបើយើងមើលអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែពេលលោកវាមានចេះគិតអញ្ចឹងណាគិតចង់ថាវាយល់អត់ណាសភាវៈអូនមានត្រូវពេលដែលចិត្តมันប្រកបដោយលោភៈទេដែលគិតឃើញថាលោភៈហ្នឹងมันល្អតែនៅពេលដែលលោភៈហ្នឹងកើតគឺគិតថាល្អហើយបានល្អហ្មងហ្នឹងដូចអញ្ចឹងបានចាស់ពីដើមក៏ថាចង់ដឹងមនុស្សនឹងលោភអត់ឲ្យកាន់លុយដឹងកាន់លុយច្រើនណាណារហូតដល់ចាស់គាត់ប្រៀបថាមន់ពួងលើស្រូវរឿងអីវាមិនចឹកស្រូវខ្លះនៅនិយាយពាក្យអញ្ចឹងអ្នកក្រុងអត់យល់ទេព្រោះនៅតាមស្រុកជនបទវាមានជង្រុកស្រូវជង្រុកស្រូវនេះគេធ្វើធំជាងការប្រពន្ធពាក់កដាលហ្នឹងជង្រុកជង្រុកកន្លែងផ្ទុកស្រូវណាហើយគេចាក់ទៅដូចថាវាមានអីគ្របទេស្រូវហ្នឹងវាមានដំបូល cover ពីលើអញ្ចេះហើយជួនកាលមន់វាឡើងទៅពងលើហ្នឹងណាដល់ពងលើហ្នឹងល្មោះល្មោះអត់មាត់ចិត្តស្រូវឬខ្លះប៉ុន្តែវាមិនមែនទាំងអស់ទេអញ្ចឹងណាណាមិនមែនថាឲ្យតែអ្នកកាន់លុយហ្នឹងសិតតែអញ្ចឹងទាំងអស់ក៏អត់ដែរក៏មានធាតនេះល្អដែរប៉ុន្តែបើសិនជាខ្វះខាតវិន័យផ្ទាល់ខ្លួនហើយតតល់ហើយបបាក់អាហ្នឹងណាយកសិនណានេះយកសិនហ្នឹងដូចឪពុកម្ដាយរបស់នាងអមិទ្ធិតាណាជួចយកទៅផ្ញើញើលុយហ្នឹងផ្ញើចាយសិនណាចាយសិនដល់ជួចទៅយកវិញអត់មានដល់អត់មានមានឲ្យកូនកំមុំគាត់ហ្នឹងនាងអមិទ្ធិតាណាអាយុទៅ6 10ឯតានោះឡើងណាណៃអញ្ចឹងទីបំផុតទ្របអីក៏រមបានឲ្យមកវិញអាយ៉ាទ្របរបស់ជជក់ហ្នឹងហៅថាទ្របក្តៅក្ហាយទៀតណាជជក់ហ្នឹងទេវតាហ្នឹងបានអញ្ចឹងបានថាអាខ្ចីសិនហ្នឹងមិនស្រួលទេអាគេផ្ញើអាគេហ្នឹងផ្ញើឲ្យចាយសិនហ្នឹង
ឯងតិចតួចអីមិនសូវអីយើងមានអីអាងប៉ុន្តែបើអាច្រើនច្រើនហ្នឹងកុំអីសិននឹងស្រួលទេបន្តទៅទៀតម្យ៉ាងទៀតលោភមូលចិត្តនេះជាហេតុឲ្យកើតទុក្ខសម្ដៅដល់ទុក្ខសច្ចៈកើតឡើងបានព្រោះអាស្រ័យសមុទយសច្ចជាហេតុគឺណាអញ្ចឹងលោភមូលចិត្តហ្នឹងជាហេតុឲ្យកើតទុក្ខជាទុក្ខសច្ចៈជាទុក្ខទូទៅណាព្រោះមានលោភៈជាហេតុទី1លោភៈក្នុងអតីតកាលណាអតីតជាតិហ្នឹងបានធ្វើកម្មក្នុងអតីតជាហេតុហ្នឹងព្រោះតកាលណាមានការជាប់ជាពាក់វាជាហេតុឲ្យធ្វើកម្មហើយណាក្នុងអតីតជាតិហ្នឹងដល់មកបច្ចុប្បន្ននាំឲ្យមានអីនាំឲ្យជាមានជាតិទុក្ខជារាទុក្ខមរណៈទុក្ខកើតឡើងជាផលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងតែយើងកើតរាល់ថ្ងៃហ្នឹងហើយមកចាស់ហ្នឹងមកឈឺហ្នឹងព្រោះតែលោភៈជាប់ចម្ពាក់ធ្វើកម្មពីអតីតជាតិមកហ្នឹងជាហេតុនាំឲ្យមានបញ្ហាបច្ចុប្បន្នហ្នឹងអមកដល់បច្ចុប្បន្នហ្នឹងវាមិនមែនសោយផលតែពីអតីតទេលោភៈបច្ចុប្បន្នកើតទៀតហើយរាល់ថ្ងៃហ្នឹងកើតទៀតណាកើតលោភៈទៀតរាល់ថ្ងៃណានេះលោភៈក្នុងបច្ចុប្បន្នគឺសេចក្តីប្រាថ្នាសេចក្តីត្រូវការសេចក្តីចង់បានកាមគុណារម្មណ៍ជាហេតុកាមគុណារម្មណ៍ហ្នឹងមានអារម្មណ៍ជាទីប្រាថ្នាណាដែលយើងប្រាថ្នានៅស្អីស្អីដែលជាទីប្រាថ្នាមានទ្រព្យមានពាក្យសរសើរមានយសមានស្អីទាំងអស់ហ្នឹងលុយមានកាក់អីទាំងអស់ដែលប្រាថ្នាចង់បានទាំងអស់ហ្នឹងជាលោភៈបច្ចុប្បន្នណាអញ្ចឹងអាលោភៈបច្ចុប្បន្នហ្នឹងវាជាហេតុឲ្យកើតអីគេឲ្យកើតសោកៈបរិទេវៈទុក្ខទោមនោនិងអបាយាសៈក៏ប្រកាសឡើងអញ្ចឹងតណ្ហាពីអតីតនាំយើងឲ្យគ្រាន់តែកើតចាស់ឈឺស្លាប់អាហ្នឹងអាហ្នឹងលោភៈអតីតតែលោភៈបច្ចុប្បន្នឲ្យយើងកើតទុក្ខយំសោកឧទាហរណ៍ជាពាក់នឹងស្អីមួយមិនមែនរឿងអតីតកាលទេគឺអារឿងជាពាក់បច្ចុប្បន្នហ្នឹងនឹងចង់បានប្តីល្អចង់បានកូនល្អចង់បានលុយច្រើនកើតទុក្ខបច្ចុប្បន្នគឺលោភៈបច្ចុប្បន្នហ្នឹងហើយដល់ពេលយើងអត់យល់ពីរឿងហ្នឹងទេឲ្យកើតទុក្ខទៅសួរតែខ្ញុំធ្វើកម្មអីពីមុនមកវាគ្មានកម្មអីពីមុនមកទេគឺលោភៈបច្ចុប្បន្នហ្នឹងអាកំពុងចង់បច្ចុប្បន្នហ្នឹងដែលនាំឲ្យកើតទុក្ខបច្ចុប្បន្នហ្នឹងព្រោះលោភៈអតីតនោះវានាំឲ្យគ្រាន់តែកើតចាស់ឈឺស្លាប់តែប៉ុណ្្នឹងតាឃើញទេលោកចែកច្បាស់ហ៎លោភៈដែលធ្វើកម្មពីអតីតជាតិគ្រាន់តែឲ្យកំណើតឲ្យចាស់ឲ្យស្លាប់ឃើញទេប៉ុន្តែលោភៈបច្ចុប្បន្នឲ្យកើតទុក្ខរាល់ថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានជាព្រះអរហន្តលោកកាត់លោភៈមិនកាត់លោភៈពីអតីតជាតិណាលោកកាត់លោភៈបច្ចុប្បន្នអញ្ចឹងកាត់កលែងកើតទុក្ខនៅបច្ចុប្បន្នណាទោះបីមិនតាន់ស្លាប់ក៏លោកគ្មានចិត្តកើតទុក្ខដែរបសិនបើស្នាដៃរបស់លោភៈអតីតៈនឹងនៅតែអាចទៅជាលោកបានព្រះរហន្តក៏មិនរួចពីទុកដែរអញ្ចឹងច្បាស់ណាស់ចែកច្បាស់ថាលោភៈពីអតីតជាតិមិនអាចផ្ដល់សេចក្តីទុកបច្ចុប្បន្ននេះទេវាគ្រាន់តែឲ្យកើតជាតែទុកជារាទុកនិងមរណៈទុកតែអានេះសោកៈសេចក្តីសោកបរិទេវៈយំរៀបខ្សឹកសួលទុកហ្នឹងហើយនឹងតោមនោឧបាយាសៈសេចក្តីចង្អៀតចង្អល់ចិត្តហ្នឹងណាអាតួចង្អៀតចង្អល់ចិត្តពិបាកចិត្តអស់ថ្ងៃហ្នឹងមិនមែនលោភៈអតីតជាតិទេគឺជាលោភៈបច្ចុប្បន្ននេះឯងដែលត្រូវកំណត់ដឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងសតបដ្ឋានសូត្រតិចទៀតយើងរៀនទៅដល់ចិត្តានុបស្សនាសតបដ្ឋានណាសរិយគៀងវេចិត្តាំងសរិយគៀងចិត្តន្តបញ្ញានេតៈហ្នឹងមិនមែនទៅកំណត់រាគៈដែលកើតនៅជាតិមុនទេគឺរាគៈនៅបច្ចុប្បន្នពីព្រោះមានតែរាគៈលោភៈបច្ចុប្បន្នទេដែលនាំឲ្យមានសេចក្តីចង្អៀតចង្អល់ចិត្តបច្ចុប្បន្នហ្នឹងឯងអញ្ចឹងយើងប៉ុណ្្នឹងឯងយើងចប់លោភមូលចិត្តគំរៀនច្រើនពេកចាំសប្តាហ៍ក្រោយចាំចូលផ្សេងពូវាកុំឲ្យស្អិតមួយលោភៈនឹងយូរពេកចាំសប្តាហ៍ក្រោយចុះចាំចូលតោសមូលាចិត្ត2ដុល្លារហ្នឹងហើយតែ2ទេប៉ុន្តែញយញយបាទអញ្ចឹងជើញទៀវវិសាលសូមនមស្ការបរតនាក្រៃនិងសូមគោរពលោកគ្រូបាទចេញលោកគ្រូខ្ញុំសុំស្លាយទី45លោកគ្រូមានចងល់កន្លែងចិនទី4លោកគ្រូបាទអឺឆ្ងល់មិនទៅបាទលោកគ្រូបានឃើញលោកគ្រូនៅត្រង់ចំណុចទី4នេះកន្លែងវិហេតកៈហ្នឹង
đây xa về lục địa mùi chất cạp lá về miền lô phía hát hay nâng mô hạ hát cạp là lấy nâng dùa còn tác chứ nói không để tham mẹ hệ tố là đồ ở miền hai tức là lấy nâng ăn dùa là đồ nè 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 hết hai nâng chân bịa để dân thử dỗ miền bảy dân nhầm xe ở đây dân thử dỗ bịa tha hệ tự cá bịa cua vô lại đánh tìm muối cứ nẹ hết tìm pí a hê tục cá hay tìm bấy xạ hê tục cá miên bịa đời dân cu riến ê cả hê tục cá thụy hê tục cá anh dân ai pra bàn pí thụy hê tục cá rư có tụ hê tục cá hay nâng tại hê tục cá chân dân phịa chả nẹ sạc xá nhóm chả khơi chả lòm bịa nè hết hay nâng à hết tất cả nâng cất thả miền này mà khỉ tạm bớt miền này khó khỉ nè nhầm priếp tu hết bẩm muối nè miền lô phẹ hết tô xạ hết mô hạ hết hay nâng à lô phẹ à tô xạ nâng à mô hạ nâng bẩm muối nâng nhóm priệp đôi chia cồn priệp đôi chia cồn cồn hai chất priệp đôi chia mặt đài thì họ chẳng cho nó chẳng bịa tha nẹ hẹt prai tha mẫn mền mẫn mền chỉ hẹt tai a hê tục cắt prai tha mẫn miên hẹt chẳng mình mến hay nâng mình miến khó khăn nè mình miến hẹt đôi khi nhóm ưu tiêu hòm bánh mình thá hết đôi chữ cốn chất đôi chữ mặt đài cho chẳng bà xua thà tớ chất nè chữ cốn đấy chẳng dân cho lại thay chất nè mình mến cốn nè đôi khi dân xua thà tớ mặt đài nè chữ cốn đấy chân mặt đáy mình mến chìa côn nè chân bây dân xưa tha tao mặt đáy ní chìa côn đế mặt đáy mình mến côn đế cho mặt đáy miên côn nế mặt đáy miên côn chung chạy về mình toàn ọt thật tiện chân sợ trầy ní ai miên côn nâng ọt côn nè ai miên pi bập hệ đằng đây ná chạy ọt chân sợ trầy vây riêng chùm nàng tích nè ai chia sợ trầy miên côn của miên ai chia sợ trầy ọt côn của miên nâng có bần tay sợ trầy tăng phi bập hệ nâng mình mến chia tu côn để nè, tu côn nâng hàng cầu nè thấy nhé chân sợ trầy nâng miên côn của đói sợ trầy ọt côn của đói tại tu sợ trầy tăng phi nè nâng ở dụ bà hạ nè nâng mình mến chia côn để nâng priệp đôi chỉ chật chân chất khá chỉ chất ọt hết nè chất ọt hết ní priệp đôi chia sợ trái ọt cồn hà tha à hê tự cạ miên đây tha chỉ chất đá là mình miên hết cao chỉ mùi xa mơ nâng sợ trái ọt cồn có phần tay sợ trái ọt cồn nú có mình mến chỉ cồn này nè mùi tiết sợ trái miên cồn tua sợ trái miên cồn có mình mến chỉ cồn đá còn thay sợ trái nâng miên cồn sự trầy miên côn nâng xa mai nâng tiện tha xa hê tử cạc prai tha miên hạt miên hạt đôi chia xa hê tử cạc chất prai tha chất bà cóp đòi hát xa mai nâng sự trầy miên côn vấn tế sự trầy nô nâu tay mình men chìa côn chẳng bạn bày á nế mình bày á tì mũi sự trầy miên côn cái đấy mình miên côn cái đấy sau so tay mình men chìa tua côn nè chẳng bạn đã cho một thằng nẹ mình men hết nít mà nâng cồn mình men chẳng mình men nâng mình miên xin khen nhé này ngài hãy đo sợi tray mình miên cồn còn nấu tay chia sợi tray với chùm nạt đó đái tay mình men chỉ tua cồn tội như thế còn là sợi tray nâng mình miên cồn hai thác à hê tự cạ rồi thác chất mình miên hai cao chìa mùi nhé chẳng đâu không chất nâng ọt miên hẹt nà mũi này hẹt tên của mũi này cao chìa mũi tê sma nâng sợ trái ọt côn ọt
đó tới sẽ hết cả chất, phải tới chất miền hết cao chỉ mũi nè, hết của mũi nè, nà mũi cao chỉ mũi. Vì sma nâng sẽ trái miền côn, tại nâu tay chỉ sẽ trái để ở dụ sma nâng mà đai tự đái. Nâu tay chỉ nè hết dần. Nhưng tu chất nâng á, tu chất nâng chỉ ạ hê tự cả. Tu chất nâng chỉ sẽ hê tự cả. Tiếng pi nâng sẽ tới hào than nè hết đôi khỉ. Sa hê tu cả chất có chia nẹ hết. A hê tu cả chất có chia nẹ hết. Sma nâng sở trây ní. Tu bay miên côn có mình men chìa côn. Tu bay ọt côn có mình men chìa côn này. Hay đọc kraum ní. Dừng vô sở trây miên côn ní vô mà chạy. Ê cả hê tu cả chất chất miên hết mùi. Đôi chìa mô hạ mùi là chất chất miên hết mùi cứ miên mô hạ. Anh ấy sma nâng. Kì vô sở trây để miên côn nâng mà nhẹ. Khá miên côn mùi. Chẳng bà sở trái nâng miên côn mũi hai thà ê cả hê tự cạ. Ê cả côn dân tử. Bà này dân pra bia ê cả hê tự cạ. Hãy bà chật nâng vì miên hạt phí. Hạt phí đôi chia miên lô phẹ. Hay nâng màu hạ cao cho mũi khả nền hai thà thủy hê tự cạ. Chật. Sma dân dị dây thà sở trái miên côn phí. Bà tại hê tự cạ chết. Chỉ chật đại miên hạt bấy. Cứ sau bà nạ chật nâng. Ai cao bàn bày hạt. Hà thá tại hê tự cả chất. Chân, mà đoàn tiết, thà chất tu bay chia à hê tự cả. Rư xa hê tự cả, cứ sót tay chia, chia nạ hê tự cả tầng ọ. Sót tự ọt, mên chia tu hai tầng ọ. Cứ mình mên là nịa, mên chia hai nịa tê. Bịp đôi khiêm lực, mau nị dây thá, thò mà ra sạch trây tầng pi ní, tu sạch trây miên côn, rư có sạch trây ọt côn, sót tay chia tu sạch trây, đà mên vây xma nằm ở đáy, mình mên chia tu côn côn nịa tê. Và chạp bàn khá. Ta xong cổ rộp ốc con lực rô dụ ốc con chả lực rô. Và xa thuộc.